Vanuatu University Entrance Certificate hemi niufala Year 13 Leaving Certificate we Ministri blong Education hemi lonsem. Kwalifikesen setifiket we bae oli karem bae alaoem olgeta blong go long eni yunivesiti raon long wol. Mo hemia i stat long yia ya. Alin Wate i ripot. Vanuatu University Entrance Certificate hemi wan long ol tri niufala prodak we Ministri blong Education mo Trening hemi lonsem. Daerekta blong Education Service hemi talem se niufala National Year 13 Certificate hemi wan maelston we hemi hamonaesem kurikulum blong tugeta lanwis we hemi French mo Inglis. Mo wetem kwalifikesen ya bae ol Year 13 studen i save enterem eni yunivesiti long wol wetem nem blong kantri long kwalifikesen ya. Hemi talem tu se naoia bae ol Year 13 studen oli mekem sem sabjek long faenal eksam wetem sem konten long tugeta lanwis ya, French mo Inglis. Significant milestone achievement blong kantri blong yumi, we yumi lukim sapos we curriculum hemi no harmonize, yumi no save berem nem blong Vanuatu. Be hemi soem se yumi stap kam tugeta tru long ol curriculum tu insaed long skul, ol Francophone and Anglophone skul oli nao assess with the same learning outcomes in almost all subjects. And that's why yumi save gat ol Vanuatu national paper blong yumi. Wan nara prodak hemi wan gaedlaen blong ol praemari infrastrakja, mo laswan hemi saplae blong niu saens tul blong ol sekondari skul. Misis Labi i talem se i gat nid blong ol studen oli mas hands-on long ol saens materiel long taem blong lening. Hemi talem se oli no jes lan tru tiori nomo, be bae hemi moa gud taem oli yusum tiori mo materiel semtaem blong helpem olgeta long ol saens eksperimen blong olgeta. Mo tu ol saens materiel ya hemi naf blong 40 sekondari skul long kantri blong oli save yusum. Teaching and learning long saens hemi no hapen nomo tru tiori, be ol pikinini oli hands-on mo oli mekem ol experiment to learn, rather than just theory discussion wanem tija hemi talem oli learn long hem. Be naoia bae hemi save enablem blong ol pikinini oli hands-on, oli tajem, oli experiment blong oli save mekem ol discoveries blong olgeta. Namba 3 prodak hemi wan gudfala infrastrakja gaedlaen o masta plan blong helpem ol praemari skul bilding blong stanap strong long ol natural disasta. Misis Labi hemi talem se folem ol damej we natural disasta hemi stap kosem fulap taem, i mekem se nid blong bildim wan strong praemari klasrum hemi impoten. Hemi talem tu se taem oli yusum gaedlaen ya, bae i save sloem daon risk blong ol damej long klasrum mo tu dile long taeming blong skul afta long wan natural disasta. And so forth. Fulap long ol skuls blong yumi oli no resistant enough. And so ministry hemi decide blong gat wan standardized o wan guideline o master plan blong gaedem ol infrastructure, building. And so today yumi makem first taem blong yumi gat wan guideline blong gaedem infrastructure blong primary school. Misis Labi i talem se trifala prodak ya i tekem olgeta wan longfala taem, efot mo sapot blong save komplitim wok blong hem mo stat yusum. Alin Wate, VBTC News.